Susah amat aja Bang Iman. Nyari Bang Iman susah. Gue garik aja nih. Gue mau tampar Ateng ah. Gua mantap. Ateng, Ateng, main yuk. Ateng, main yuk. Main layangan. Ateng mana ya? Gue mau samperin dulu lah. Weh, lu ngapain? Gua tampar Ateng. Ngapain? Lah gua ini gua. Oh iya. Emang ngapain? Naikin layangan. Oh, udah sore. Udah, ini adi lama sorenya. Ya udah, mau naik sekarang. Ya. Udah sore, Ang. Bukannya mandi lu, wayangnya mandi ini mah, bocah kecil. Udah bau terasi juga lu. Gua bau terasi, baunya matahari, Teng. Udah gua naikin layangan dulu ya, Teng ya. Udah sore. Ayo deh, Teng, besokin. Iya dah, ayo. Sekalian gua ngabuburit. Udah, Teng, gua ngambil layangan dulu, Teng. Ini kita sana dulu lah. Ayo, Teng, situ ya. Ayo. Ini siapa yang ngulukin nih? Lu lah. Ah, tua banget lu, gua suruh ngulukin. Gua ini kan, gua yang naikin. Ya udah dah, gue yang ngulukin. Udah. Iya. Iya. Mana sini ah, lama banget lu. Udah, yuk. Iya dah. Sana lu, lurus. Aduh. Aduh, ah. Aduh. Aduh mulu lu, An. Aduh enak apa aduh sakit itu? Aduh enak, Teng. Bacot lu, Teng. Aduh, Teng. Mundur. Dah, naikin. Yang bener yang mana sih, An? Head dah, dari tadi kanan, kiri, mundur. Nggak semua gabat lu. Yang mana nih? Buset. Lu apa? Lu ngapain sih lu kayak benggong belakang aja? Layangan lo, bego. Jatuh lagi lu. Lu lagi lu, belakang aja gue ikut belangak jadinya. Ah, benyeng. Lu jatuh apa, Bang? Ngeliatin lu aja gua main layangan. Lu ngeliat Abed kagak? Gue pengen balikin sepedanya ini. Mana tahu gua, pas sepedanya sama lu itu. Temen sih kagak ada yang semenggah betul. Kalau ditanya pada kayak benggong. Itu layangan siapa itu? Lu lagi liatin aja. No, si Aan. Buset, lu lagi kayak bego aja lu. Mau disuruh ngulukin aja. Oh, udah tua banget ya. Makanya, udah yuk kita main yuk, layangan aja yuk. Ayo. Kagak mau tahu gua, Maman. Iya. Ya, ada imam datang musuh. Bocah layangan siapa itu lu colong? An. Tua banget lagi dia disuruh ngulukin. Au lu. Lu. Tua banget emang dia, Lu Maman. benyeng. Udah sini gua mainin dulu dah. Udah sini An, gua mainin. Ah, payah banget lu mah kagak bisa main. Au lu, aku layan PT. Gua disuruh ya. Di sini, gue mainin. Udah sana lu. Enak aja lu. Jam. Aja. Anak kecil mah. Kenceng juga kita tarikannya nih. Oh, mantap. Cobain Man gua, Man. Mah bego. Udah, cobain bentar. Lu ngeliatin gua aja. Ah. Tak putus lagi. Ulur, Buset, tenang-tenang aja, Pak. Putus ganti ya. Ulur. Benang habisin, Man. Udah lama banget gua main layangan ini. Kenceng juga ini. Iya. Mantap. Gurih. Boleh juga ini An layangan lu. Iya. Bang, layangan gua. Berisik banget lagi lu. Ah, lagian lu tua banget, pakai disuruh-suruh. Au lu. Kan yang naikin. Lah, mentang-mentang layangan lu. Gua yang beli pakai duit gua. Udah. Udah mana gua naik itu dah. Dah ribet bet lu. Gua mau naik ngadu nama gua depan. Layangan kurang sih diadu, jangan diadu. Buat matang ini sampai malam, sampai pagi, sampai besok. Layangan gua yang mahalan. Ya toel. Weh, Teng, Kawan, kita putusin aja yuk. Ya udah. Iya. Lu yang mutusin, Man. Iya, udah selalu. Iya, Man ya. Gue disuruh nguluk-ngulukin lagi. Kan Iyalah. tua ya, Man. Iyalah. Sampai abad tuh mah gede doang kayak oleh. Terus gimana abad. nih? Kita putusin aja. Ya udah. Iya. Bebet, Pan. Bebet, bebet, bebet. Terus bebet. Wah, apa lu? Bawa bebet lu. Ayo, Teng. Ya, putus. Gua putusin layangan lu. Mampus. Run. Run. Suwe amat tuh ada. Lah, kenapa itu? Gua ambil dulu lah. Apa dah layangan gua putus, tapi gua dapet sepeda. Coba dong dapet sepeda, sama dong dapet sepeda, sama dong dapet sepeda. Bacot tuh, Teng! Apa dah layangan gua putus, tapi gua dapet sepeda. Layangan gua putus tuh. Tuh, Mak, sama Set banyaknya fansnya, An. Ya. Enggak apa-apa, enggak rekam. Ah, udah. Yang apaan? Ya, layangan gua nangkut aja. Iman ya, Iman. Aduh enak, Teng. Aduh enak. Aduh aja. Aduh aja. Kamera. Tahan,